E de onde é? De Santa Mariña. De Santa Mariña. E de quen vén sendo vostede? Ai, das lotas. Cantos aniños ten? Cantos aniños ten? 80 anos. 80 anos, que ben se conserva, carai. É que se diga, porque está moi ben. Percebeira, percebeira. Percebeira, carai. É mariscadora, é mariscadora. E canto, vamos a ver, xa que vimos falar do entroido, cantos anos tiña vostede cando se disfrazou por primeira vez? Hai 15 anos. 15 anos, carai. Nas escolas. E de que foi disfrazada? De vello. De vello. E que iba por aquí por Santa Mariña ou iban hasta Arou? Por Iban Santa Mariña. Solo por Santa Mariña. Sí. E facían comidiñas do entroido, facían. Ai, sí, xa estaban boas comidas. Sí. Caldiño de burros, da coquiña, a máis talladinha de porco, naquiña de porco, tociño, a verduriña non había máis, e peixe do mar. Non había máis. Ah, e cantaban por aquí algunha cantiga, como cantaban? Cantábamos. Ai, pero non me acordo. E que cantaban así o entroido? Acórdase de algo? O entroido é mellor pan porque era fillo do pobre, cada un na súa casa gobernase como pode, non podo cantar que. Bueno, moi ben, consérvase vostede moi ben..